apa sih kayak gini? Nanti kapsul apa? Gue itu kapsul apa? Kafe. Aku jelas dulu ya. Namsogo Deepak Entertainment YouTube channel ni bising toi takuk tai buk song tini ni mangpili belai ka kirimesa o mangpili ronor nukhana o video ni maidhyame abong kha Manipuro tabuk jati ni bising no kaisa koki te kaisa meitei ro koki rong no norok thoi ka no kaisa borok ni bisingo borok kaisa ngala ka koki angke o jaga o 13,000 borok rok tabuk khamjak dukhum manjak guli kokjak angkai 13 jona moton borok tabuk thuika ni kothau mamangkha angkai kwbangma jagani puji police rok tabuk phai tongo angkai 144 duk jari khlairikha ngenorok saya kari nai tongde kirime sasa Manipur ni bisingo bukung bara ni bisingo no kaisa lorai sini tirpro bo oba haino nani sampai tongkhate besi din nanglak ang salia community ni bisingo bo sungbu nasle laiman tonglayo oboni bagino sungbu puro thansang nai sungbu puro thansang goi mili tongman nai oboni bagino merigom bo sakalai ka home minister no obo doctor violence no thamongna ni bagoi angkai norok soya kari nai tong dio video te bisi log rilia belai kai kirimesa bhano khonok rok sok sabai khi tongbai ka roklai suk tongkha kuki rong no metei community rok hambai khulumka thì bạn hỏi đi là cần thế như nào rồi thì là lâu biết là lá kiềm thì thả khất câu tàu về thì bạn hỏi đi xem thì bạn hỏi đi là cần thế